Witamy w naszej dzisiejszej analizie. Przyjrzymy się zwierzęciu niby dobrze znanemu, a jednak, pełnemu tajemnic. Lisowi pospolitemu vulpes vulpes. Dzień dobry. Tak, korzystamy z artykułu Lis vulpes vulpes ze strony Psy i Koty. Dokładnie. Chcemy wyciągnąć te najciekawsze, może mniej znane fakty o jego życiu, adaptacjach. Zobaczymy, co kryje się za tym rudym futrem. Zacznijmy od czegoś, co chyba od razu pokazuje skalę. Tak. Lisy to prawdziwi kosmopolici. Prawie cała Europa, bez Irlandii. Aha. Ale też Afryka, Azja, Ameryka Północna. Ogromny zasięg. I co ciekawe, świetnie się adaptują? Wszędzie. Góry, niziny, lasy. I miasta. No właśnie. Podobno w samym Londynie jest ich, słyszałam, koło 3000. Tak, to prawda. Ta liczba robi wrażenie. I to pokazuje, jak elastyczne to zwierzęta. To niesamowite. Właśnie ta adaptacyjność to klucz do sukcesu. To najbardziej rozpowszechniony dziki psowaty w Europie. Krewny psa, tak? Dokładnie. A sekret tkwi, w ich ostrożności. I tym, że są aktywne głównie nocą. Czyli w dzień się chowają. Przeważnie tak. Odpoczywają w ukryciu, a nocą ruszają na łowy. Co ciekawe, te słynne nory to nie jest ich dom na stałe przez cały rok. Raczej schronienie. Przy złej pogodzie albo, co ważne, do wychowu młodych. A, czyli tylko wtedy? Głównie. I fascynujące jest to, że te same nory mogą służyć, pokoleniom. Rozrastają się, tworzą całe systemy korytarzy, czasem piętrowe nawet. Niesamowite. Takie podziemne, rodzinne rezydencje, można powiedzieć. No dobrze, a ta elastyczność przekłada się na dietę, prawda? Mówiłeś, że polują nocą. Co jedzą? I tu dochodzimy do kolejnego, zaskoczenia może. Mają sporo zębów, aż 42. O, sporo. Pozwala im to polować na bażanty, kaczki, zające, takie większe kąski. Typowy obraz lisa drapieżnika. Tak, ale jak się zajrzy do lisich żołądków, to obraz się zmienia. I to bardzo. To znaczy? Okazuje się, że aż 57% ich diety to małe gryzonie. Poważnie? Ponad połowa? Dokładnie. Myszy norniki. Te, które często uważamy za szkodniki. No proszę. To zupełnie zmienia perspektywę. Zdecydowanie. Drobna zwierzyna łowna to jakieś 27%, a reszta 16%? Co? Rośliny, owoce leśne, jagody. Czyli wszystkożerca z przewagą mięsa, ale głównie gryzoni. To ważna rola w ekosystemie. Niezwykle ważna. Kontrola populacji gryzoni. A jak wygląda ich życie rodzinne? Wspomniałeś o wychowie młodych w norach. Tak. Cykl roczny jest bardzo wyraźny. Gody, czyli cieczka, to stycznie-luty. To wtedy je słychać. Te szczeknięcia. Tak, to charakterystyczne szczekanie, nawoływanie, potem ciąża, jakieś 52-53 dni. Krótko? Stosunkowo. I samica liszka rodzi w norze, od 3 do nawet 10 szczeniąt. Aż 10? Tak, mioty bywają liczne. Młode rodzą się ślepe, oczy otwierają po mniej więcej 2 tygodniach. I matka je karmi? Tak, mlekiem przez około miesiąc. Ale potem bardzo szybko się uczą, już po 3-4 miesiącach próbują same polować, zaczynają się usamodzielniać. Szybko idzie. A propos wyglądu, każdy wie, jak wygląda lis. Rudy, puszysty ogon, kita z białym końcem. Czy zawsze tak jest? To jest ten najbardziej, powiedzmy, ikoniczny obraz. Rudy kolor jest najczęstszy, ale zdarzają się też odmiany. Jakie? Osobniki ciemniejsze, szare boki, brzuch, czasem prawie czarne. Ta zmienność istnieje, ale biała końcówka ogona, ta kita, to faktycznie dość stały element. Skoro są tak blisko nas, nawet w miastach, i są pożyteczne, bo jedzą gryzonie, to skąd ten konflikt z człowiekiem? Bo jednak jest. Niestety, ta relacja jest złożona i trudna historycznie. Poluje się na nie, z kilku powodów. Jakich? Po pierwsze, futro. Kiedyś miało dużą wartość. Jasne. Po drugie, szkody. Wśród drobnej zwierzyny łownej czy w gospodarstwach. Wśród drobiu.
Kurczęta. Tak. I trzeci powód, historycznie ważny, to wścieklizna. Lisy mogą ją przenosić. Chociaż teraz są szczepienia, prawda? Tak, na szczęście programy szczepienia wykładanych w lasach bardzo ograniczyły to ryzyko, ale strach pozostał. W Polsce lis jest gatunkiem łownym. Można na niego polować. Tak, ale tylko z bronią palną. Żeby pokazać skalę tej presji kiedyś, mam dane z RFN z lat 70. Tak? W jednym sezonie, 75-76, odłowiono tam 220 tysięcy lisów, a wartość skór oszacowano na 7,5 miliona marek. Ogromne liczby. To pokazuje, jak intensywnie były eksploatowane. Podsumowując, lis to zwierzę niezwykle elastyczne. Mistrz adaptacji. Zdecydowanie. Żyje wszędzie, od dziczy po miasta, pełni ważną rolę jedząc gryzonie, chociaż często tego nie doceniamy. No i jest w centrum konfliktu z nami, ludźmi. Dokładnie. I to prowadzi do takiego, myślę, ciekawego pytania na koniec. Słucham. Skoro one tak świetnie sobie radzą w naszym świecie, nawet w wielkich miastach, to jak będzie wyglądać przyszłość? Ta koegzystencja lisa i człowieka w świecie, który się coraz bardziej urbanizuje. No właśnie. Jakie to niesie wyzwania? Jakie możliwości? Czy nauczymy się żyć obok siebie z tym sprytnym sąsiadem? To dobre pytanie. Coś do przemyślenia dla nas wszystkich. Dziękuję za tą rozmowę. Dziękuję również.